Nyob zoo txog kuv tsoom me phooj ywg, tag nrho tib si kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib tau txoj kev noj qab nyob zoo. Ntawm no kuv yuav muab ib zaj me lus paub no los tham rau saum huab cua no rau nej tsoom phooj ywg tag nrho tib si nej sawv daws tau mloog. Es ntawm no kuv zaj me lus no muaj txog li ntawm plaub nqe nyob rau hauv, nej cov hluas nej ho tsis tau paub nej yuav tau coj mus kawm thiab ho khaws ua npuv hias thiab. Qhov ib, kuv yuav hais txog hais tias ua neej nyob thaum yus muaj nyiaj. Thaum koj ua neej zoo, tsoom kwv tij paub hais tias lawv tseem vam tau yus, lawv saib yus muaj nqis. Ho thaum koj txom nyem ua lub neej poob qab tuaj lawm, luag tsis saib yus lawm, muaj plaub muaj ntug luag tsis nrog yus hais lawm. Dhau ntawd, nim no nqe thib ob yog kev poob tsag no yog kev yuav niam yau. Vim hais tias thaum niam hlob thiab yus hmoov sib haum ua lub neej zoo, khwv yam twg los tau yam ntawd, muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj txiaj, pab tau teb tau chaw tsoom kwv tsoom tij, lawv xav tias yus tseem pab tau lawv, lawv saib yus muaj nuj nqis, tiam sis yus yuav kiag niam yau los lawm, ces niam hlob muab lub neej sau tag nrho lawm, ces yus xeem pib tab xoom tuaj mus, tsoom kwv tij paub hais tias yus ua lub neej poob qab lawm, lawv tsis saib yus lawm. Ho qhov thib peb tuaj txog, nej cov hluas nej yuav tau mloog, kuv zaj me lus hauv no muaj txog plaub nqe nyob rau hauv, nej yuav tau kawm thiab. Kev mus yuav poj niam, hnub twg koj sawv kev mus yuav poj niam lawm, yog hais tias mus txog tawm kev ntsib nab lawm ces yuav tau rov qab. Qhov loj tshaj plaws yog hnov kauv tshe lawm no ces nej txhob yuav nawb mog cov me tub. Yog nej mus txog tom kev hnov kauv tshe los yog nej mus tham hais tias yuav tus poj niam ntawd yog hnov kauv tshe lawm ces nej yuav tau tsum mas zoo mus li no. Ho qhov thib tsib tuaj txog, hais rau nej hais tias ua kev ua neej nyob, yog yus ua ib lub vaj lub tsev muaj dab muaj qhua lawm, yog hais tias thaum tshwm sim nyob rau koj lub vaj lub tsev muaj xyw tsis zoo los lawm no ces yuav tau nrhiav neeb nrhiav yaig ua neeb kho tsev nphau lub ntees kom dhau mas thiaj yuav plhuv, ho tsis li ntawd no mas yuav tsis dhau na. Kuv muab piav muaj tsib nqe nyob rau hauv no, nej ua tib zoo mloog thiab. Qhov khaws ua npuv hias los nej ho khaws mus. Mas kuv hais li no rau nej hais tias kuv tau plam ib tug phooj ywg ntawm kuv lub xub ntiag zoo tshaj plaws mus lawm yam tsis muaj hnub rov qab los ncaim lub ntiaj teb no lawm. Yog li no, hnub no kuv thiaj muab kuv tus me phooj ywg ntawd zaj me dab neeg no los mus piav rau nej sawv daws. Nyob rau xyoo 1995 ntawd, kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb ua phooj ywg zoo tshaj plaws, tsis yog ib xeem, tiam sis mas ua phooj ywg nyob ua zej ua zos sib hlub tshaj plaws li, muaj dab tsi sib qhia. Nws thiab kuv wb txawj mej koob thiaj com ib yam, txawj qeej ib yam nkaus. Hnub no yog kuv tau mus ua tuam thawj txiv qeej lawm los yog nws tuaj txog ntua, nws txawm tsis ua txiv qeej hauv lawv tsis yuav nws los kuv ua ntej mus hauv lawm, nws tuaj txog ntua kuv yeej tso plhuav rau nws. Ho hnub no nws tuaj mus ua tuam thawj txiv qeej hauv lawm, lawv txawm tsis yuav kuv los kuv mus txog nws yeej tso plhuav rau kuv. Txhua tsav txhua yam, kev noj kev haus, kev sib tham yom hav zoov hav tsuag thiab kev sib hlub zoo tshaj plaws. Kuv tau plam kuv ib tug phooj ywg ntawd lawm yam tsis muaj hnub rov los, kuv nco nws lub txiaj lub ntsig kawg nkaus. Hnub no kuv thiaj tau muab nws lub txiaj ntsig no coj los mus piav rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws tau kawm thiab tau hnov thiab nco txog nws lub txiaj lub ntsig. Mas kuv tus me phooj ywg ntawd nws kuj ua lub neej zoo thiab. Thaum nws yuav thawj tug niam hlob ces niam hlob kuj rau rau siab ua liaj ua teb. Ho nws ces yog ib tug nim no txawj zaj tshoob, txawj mej koob thiaj com, txawj qeej, txawj txhua tsav txhua yam, tshuav tsis tau txawj ua neeb nkaus xwb, ho dua li lwm yam ces txawj tag nrho, hais plaub hais ntug, sab laj plaub ntug dab tsi tau tag nrho. Yog li no tsoom kwv tij saib nws tau lub sam xeeb, saib nws muaj nuj nqis, muaj ib lub rooj noj rooj haus qhov twg, yog nws tuaj tsis txog lawv yeej hais tias tos kom tau tus no tuaj txog mas peb mam noj. Ho muaj ib rooj lus qhov twg nws tuaj, lawv yeej hais tias tos kom tau tus no tuaj txog chim twg peb mam li tham. Ho muaj dab tsi, muaj noj muaj haus tej, hnub no nws muaj kiag lawm, kwv tij tuaj txog ntua yeej nres hlo, yeej tsis nyuaj siab li ntag. Tiam sis nkawd tau sib yuav tau 16 lub xyoo, vim yog nkawd tsis muaj me tub me nyuam. Yog li no, tsis muaj me nyuam li ces kuv tus phooj ywg ntawd thiaj tau txiav txim mus yuav niam yau. Tom ntej los nws yeej ua hluas kawg nkaus li, tham hluas nkauj kawg nkaus, tiam sis mas yog lam tham ua si xwb. Tiam sis tau 16 xyoo, xyoo 16 ntawd ces nws thiaj tau txiav txim mus yuav niam yau lawm. Kev mus yuav niam yau, thaum yuav kiag niam yau los txog ntua tsev ces niam hlob khiav kiag rau tom nom. Ces twb tsis tau dhau peb hnub ntawd, nom tswv muab niam hlob nrauj kiag lawm, rau qhov tias kev cai yog hais tias koj txawj coj es yuav los txog koj txawj hais tau niam hlob tsis ti tom nom tswv no ces lawv kuj kav liam thiab. Yog koj tsis txawj hais es nim no niam hlob khiav ti nom ti tswv hnub twg ces kev cai ces kawg luag tsis pub yuav ob tug li. Koj yuav niam hlob ces nrauj niam yau, yuav niam yau ces nrauj niam hlob. Ces yog li no nyuam qhuav coj niam yau kiag los tau, twb tsis tau peb hnub niam hlob khiav kiag rau tom nom tswv lawm. Ces thaum no ces hu kiag nws mus txog ces kev cai luag tsuas nug hais tias ua koj yuav niam hlob los yuav niam yau. Ces nws tau txiav txim siab hais tias yog li ces yuav niam yau nrauj niam hlob. Ces yog li no niam hlob los tsis kam rov qab los lawm li thiab li. Ces yog li no thiaj tau muab niam hlob nrauj lawm. Thaum nrauj tag nrho ces lub khauj khua ib puas tsav yam lawb tag nrho rau niam hlob lawm ces niam yau thiab nws ces niam hlob tsuas tseg tib ce ris tsho ntawm caj tw rau xwb. Ces yog li lub neej thiaj li tau nchuav tag nrho. Thaum no tsoom kwv tij yeej hais kom nws yuav niam hlob es nrauj niam yau xwb tab sis mas kawg niam yau los coj los txog lawm twb tsis tau hu plig thiab, tsis tau mus tham xyov tseem plaub ntug npaum li cas thiab ces nws tau txiav txim yuav niam yau, vim hais tias xyov tsis paub tias yog tim niam hlob los yog tim yus thiab ces thiaj tau muab lub neej nchuav rau niam hlob es nrauj niam hlob ho yuav niam yau lawm. Ces thaum no tsoom kwv tij yeej paub zoo hais tias yog tim tus txiv xwb ces kwv tij hais kawg los nws tsis yeem lawm ces tau txiav txim nrauj niam hlob ces thaum no ua lub neej poob qab lawm. Yog li no txij ntawd los mus tsoom kwv tij tsis saib tsis xyuas tsis xam nws li lawm, muaj noj los lawv tsis hu, hu dhau plaws nws qab vaj tsib taug li ntag. Ho muaj plaub muaj ntug los lawv tsis sab laj nws lawm, muaj dab tsi lawv tsis tos nws lawm, ho nws txawm muaj los lawv tsis hais li lawm, tsis saib tsis xyuas nws li lawm, ua lub neej poob qab lawm, txom nyem lawm thiab hais lus tsis muaj tshuaj tsis muaj nuj nqis lawm. Yog li no nws thiaj txog thaum kawg nws thiaj tau nyuaj siab ntau tsav ntau yam hauv lub ntiaj teb no ntshe yuav tsis tau muaj ib yam dab tsi yuav nyuaj npaum li ntawd. Nws thiaj tuaj piav rau kuv hais tias, phooj ywg, kuv yuav nrog koj tham, tam sim no kuv muaj kev nyuaj siab los txog lawm, kuv tsoom kwv tij los tsis saib tsis xyuas tsis xam kuv lawm, saib kuv tsis muaj nuj nqis lawm. Yog li no kawg kev lawm mas kuv yuav tuaj sab laj kuv qhov no rau koj, ua ib sim kwv tij phooj ywg nyob, kuv tham qhia koj xwb, yog koj pab tsis tau ces ntshe kuv ua ib siab. Tiam sis kuv hais li no rau koj, nim no kuv tus me phooj ywg ntawd nws piav hais tias thaum nws mus tham tus niam yau ntawd, ces tham txog kev nim no ua daj ua luag ua nkauj ua nraug xwb ces tsis ua cas, tab sis sij hawm nws caum tus niam yau ntawd mus ua teb yeeb, mus dob yeeb puag pem roob puag pem teb, nkawd ob leeg nkaus xwb, ces no txawm sib tham txog qhov sib teem sib yuav sib cog lus thiab sib tab khoom ces teem qhov sib yuav no lauj. Ces teem sib yuav ces tsis yog hmo ntawd ces yog lwm hmo kiag xwb no lauj, ces tham ruaj kiag cog lus thiab tab khoom lawm lauj no ces ua cas cua tsis hlob ho tsis los nag tsis ua li cas li, cia li nrov nkuaj no ib lub ntsis ntoo pem luag teb ntog kiag kiv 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 los ntawm nkawd xub ntiag dhau plaws rau ntais nrad lawm. Nws xav hais tias npuab yog ua cas ne, ntshe kab txo lub ntsis ntoo no thiaj dam xwb los yog li cas ne no ces nws khiav mus muab kiag lub ntsis ntoo ntawd saib kiag tag nrho, tsis pom kab tsis txo ib qho luaj li cas hlo li, ho tsis ua li cas li, cua tsis hlob li, tiam sis cia li ntshua rhe ib sab ceg ntoo ntawd kiv los mus xwb. Ces nws muab khaws pov nram xav tias ntshe tsis ua cas, ntshe niag nplooj ntoo hnyav ntshe nws ntshua nws los mus xwb no. Ces nkawd tham ib hnub ntawd tsaus ntuj, ces los txog tsev ces noj hmo tag nws rov qab mus nrog tus poj niam tham lawm. Tham no mas thaum xab maim thaum ntawd mas yog tham ntawm qhov tsev xwb na, es tham lus ntxhi xwb, tus tuaj nraud tus tuaj hauv ces tham lus ntxhi xwb. Ces nws rov qab mus nrog tus niam yau ntawd tham, tham ces sib teem, yog li ces yuav kaj ntug ces mus no na. Ces nyob rau ntawm peb lub zos ntawd mus rau pem tim qhov tus niam yau lub zos mas mus li ob hnub ke no na, mus li ob hnub ke thiaj txog. Mas yog sib sib zog mas ob hnub ke na mas, yog li ces nkawd thiaj tau sib teem hais tias yuav luag kaj ntug ib tag hmo dua ces nkawd los mus ces kom ib hnub ntawd thiab maub ib tag hmo ces kom txog ntua tsev no ces nkawd thiaj tau sib teem. Ces nws thiab nws coj ib tug phooj ywg, nkawd ob leeg ua ke mus, tiam sis nws tus phooj ywg ntawd no mas ho yog lawv cuab xeem ntawm tus niam yau ntawd thiab. Ces yog li no nkawd tau sib tham ces sib teem ces ntxeev kiag rau 1 moos xwb ces nws coj kiag tus niam yau tawm plaws ntawm qhov rooj los mus. Thaum tsis tau coj los mus mas yeej tsis ua li cas li no, ntuj teb ntsiag to, tiam sis nws coj kiag tawm plaws ntawm qhov rooj tag los mus xwb ces ua cas nyuj nqov ntsuag qees ho aub tom tsaug zis ncig zos tag nrho, ho nyuj ces nqov cuag nyuj pom tuag, ho nkawd los mus kiag ces aub ces tom tsaug zis lawv qab. Ces nkawd xav tias ntshe nkawd nyem teeb ces ntshe nws aub thiaj tom xwb ces nkawd kuj los lawm thiab. Nws ua xu pib ua xu puag thaum lub hauv paus los lawm na. Ces zoo li ntawd, yog li no nkawd thiaj tau los mus txog tom ntug zos kom tus poj niam nyob tod, ces nws tau khiav mus hais rau nws tus phooj ywg hais tias na, koj muab qhov nyiaj no thiab koj nyob kaj ntug no ces koj kom ib tug hauv zos no mus tshaj xo rau niam thiab txiv hais tias kuv coj rau lawv tus ntxhais lawm es kaj ntug no ces koj tos lawv ua tshais siav koj ntim mov ces koj lawv qab los tso, kuv tso kuv rab phom no rau koj tso, koj lawv qab los es koj los caum wb, wb ua ntej mus txog tej qhov uas deb lawm no ces wb mam ho nyob tos koj, hais li no. Ces thaum no nkawd thiaj li los lawm. Nkawd los mus ces yeej tsis muaj zos li na, hav zoov nuj txeeg loj li loj, xyoob ntoo nrov qev nkaus xwb. Ces los mus txog ib nyuag ntu li ntawm plaub tsib lav li ntawd lauj, ces hav zoov nuj txeeg nkaus xwb, liaj teb yeej tsis muaj li lawm. Ces hnov ib tug tsiaj quaj txawv txawv txias txias siab tas zog li. Tiam sis tus tsiaj ntawd mas laus li no yeej tsis tau hnov txog tus tsiaj ntawd quaj li, yog yam tsiaj dab tsi tsis paub li. Tiam sis nkawd xav hais tias ntshe niag zoov nuj txeeg no ntshe yog tej nyuag li nyug los yog dab tsi quaj, tej nyuag liaj dav tej quaj los nyuag kab tej quaj xwb kav liam. Ces nkawd kuj los nkawd lawm thiab tsis ntshai li thiab. Nkawd los mus kaj ntug ces nkawd nyob tos thiab ces tus phooj ywg ntawd kaj ntug ces nws ntim mov tsuag tsuag ces nws muab qhov nyiaj kiag rau lawv mus fi xov ces nws ntim kiag mov ces nws thiaj li lawv qab, lawv nkawd qab ceev ceev, caum nkawd ceev ceev los txog ntua rau caum kiag tau nkawd lauj, ces lawv txawm los lawm. Ces lawv yeej sib zog xoom khua na, yeej los mus ntuj deb kev ncua ntev ces yeej hais tias los ib hnub tsis txog ces yuav maub ib tag hmo tej kom txog tsev no ces lawv yeej rau rau siab los mus. Los mus txog ntua rau thaum li sij hawm 6 moo 7 moo tsaus ntuj ntawd kiag ces nyuam qhuav ze zog xwb os, dua nrab ke zog kiag xwb rau ntawm peb lub zos ces tsaus ntuj kiag lauj ces no yog hais tias txhob yog yuav coj poj niam yuav los mus kom txog tsev no ces yeej haum haum los mus pw rau lub zos ntawd, tiam sis mas nkawd hais tias yuav tsis pw li no ces los txog ntua lub qab zog ntawd ces tsaus ntuj zuag kiag ces ua cas kauv txawm tshe kiag. Kauv tsheb kiag tom ntug kev tuaj ces tsheb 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 ces xav tias niag kauv ntawd ntshe nim no hnov ntxhiab es tsheb xwb ho. No ces lawv kuj los lawv lawm thiab. Lawv los mus txog lub zos ntawd lawv hla dhau plaws lub zos ntawd. Thaum los txog lub zos ntawd tsaus ntuj kiag ces dev ces tom ntsuag qees rau lawv thiab xwb, tiam sis xav tias yus neeg dua kev ces aub tom thiab xwb. Ces ho los mus nqis kiag lub zos ntawd los mus poob kiag rau ib tug dej. Ces thaum yuav luag poob tus dej ntawd lauj ces ib tug kauv tsheb tawv tawv ntawm ntug kev tuam phov ntws kig tooj kig tooj dua puag tom tw roob tsheb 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 lawm thiab. Niag kauv ntawd ua cas ntshe los phoom peb hnov peb ntxhiab tsheb ho, xav li ntawd thiab xwb. Ces lawv kav liam thiab, ces lawv kuj los mus lawv lawm thiab. Los los txog dhau tus dej ntawd ces pib nce toj kiag ces yog 12 moos los 1 moos kiag ib tag hmo lawm ntag na. Ces txog ntua ib lub zos, lub zos ntawd mas nyob ze ze ntawm peb lub zos mus li ntawm peb lav kev xwb ho. Ces lub zos nram hav nrad ces lawv tuaj mus ua liaj ua teb txog lauj, ces txog ntua lub zos ntawd lawv cov teb nplej ces sij hawm thaum ntawd ces yog thaum lawv nyuam qhuav ntaus nplej tag ces qhuav nplej qhuav thiab ces txawm tias yog li ces sab heev thiab tsaug zog heev lawm ces tsam no nyuam qhuav yog npaim 1 moos tej no xwb ces peb so ib ntsis tso, peb pw qhov ntawm lawv cov niag quav nplej no yuav kaj ntug tso peb mam li mus. Ces txog txij kaj ntug ces peb twb txog tsev lawm, li ntawm 3 moos tej peb mus ces kaj ntug xwb peb twb txog tsev lawm no ces pw los pw sab heev no ces pw los pw no ces lawv nyuam qhuav los thob chaw zom zaws ib leeg thob ib lub niag quav nplej ces yuav pw ces ua cas ib tug kauv tsheb ceev ceev tom ntug teb tuaj thiab. Npab, ua cas tus kauv no, cas cov kauv no pheej yuav mus tshe tag npaum no ne? Ntshe nws hnov peb tham lus thiab pom peb kab teeb nws tshe xwb ces tshe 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 tom ntug teb ze ze tuaj ces yawg npau taws yawg tsawv nkaus rab phom rau ntua rau phab niag tod tig phom ua hav yeem lug ces kauv ces ntsiag to ces ib pliag ces tshe seev roob leej ua nraim pab sab nraum ub lawm xwb. Ces lawv pw ntawd, lawv pw ntawd yuav kaj ntug lauj ces lawv txawm los mus, 3 moos ces lawv los mus, los mus kaj ntug txoog ces txog ntua tsev tiag thiab ntag. Ces zej zog yeej tsis tau pom ces lawv los txog ntua tsev ces kaj ntug kiag ces tso kiag nws tus muj khub ntawd los hais rau niam hlob thiab tso los mus hais rau cov kwv tij thiab kom ib tug tuaj mus nyob hauv tsev tos cheem niam hlob thiab tsam niam hlob ntaus thiab tuaj mus nyob hauv tsev tos yuav lwm qaib ces nws thiaj li coj poj niam los txog ces niam hlob yeej tsis cem tsis ntaus tsis hais ib los li cas hlo li niam hlob, tab sis niam hlob twb yuav cuv paj xoom yuav nrauj nws no. Ces los txog ces niam hlob yeej luag ntxhi xwb, ua tshais tsuag tsuag noj tag nrho, yeej tsis cem tsis ntaus tsis hais li cas ces nws los hais niam hlob tias, niam hlob na, kuv yuav niam yau los lawm es koj txhob chim txhob khiav txhob chim na. Wb yeej sib hlub kawg lawm tab sis mas vim tsis muaj me tub me nyuam kuv thiaj tau yuav los lawm los kuv yeej hlub neb ob leeg. Es koj tsis txhob chim txhob tu siab txhob khiav txhob chim na. Ces niam hlob, kuv tsis chim tsis ua cas, yeej tsis muaj me tub me nyuam tiag ces koj thiaj yuav los lawm xwb ces no kuv yeej tsis cem tsis chim tsis ua li cas li, seb koj hlub puas tau wb ob leeg xwb. Ces xav tias niam hlob yuav ua zoo tiag thiab lauj ces ua tshais tsuag tsuag noj tag nrho ces no nkawd mus da dej mus hloov ris tsho ces niam hlob nrov plhuav rau tom no lawm lauj, nyob kiag hauv toj xeem lawm ces nws mus tos ib zaug niam hlob tsis los, ces niam hlob foob kiag lawm, neej tsa tuaj foob kiag lawm thiab ces npam no tau tsis muaj pes tsawg hnub li ntawm plaub hnub ntawd xwb ces lawv hu kiag, hu kiag mus rau tom toj xeem ces niam hlob cuaj kaum tsis yuav li lawm xwb. Ces yog li no thiaj tau muab niam tes nrauj, nws tsis kam nrauj los kawg rau qhov koj ho tsis yuav, koj ho yuav niam yau los lawm ces ho tsis hais qhib lus hais tias yuav yuav tus twg li ces nws tias yuav ob leeg xwb ne ces txoj cai tsis muaj ces nom tswv thiaj tau muab nrauj. Ces nws thiaj tau muab nias tes rau niam hlob tag nrho lawm. Ces thaum nias tes rau niam hlob tag lauj, ces ib puas tsav yam lub khauj khua ces nrog niam hlob tag nrho. Ces tsuas yog tias muaj thiab cov phooj ywg hauv zej zog lawv ho pab ib nyuag qhov nyiaj, lub nyuag tsev los tsis zoo thiab, nyuag tsev nruab rog deg tej xwb thiab ces niam hlob yuav rhuav mus los kuj nyuab ces lawv kuj ntxiv kiag ib nyuag qhov nyiaj rau ces lub nyuag tsev ces nkawd lias rov qab tau nyob. Tiam sis khawb khoom ces sau lawm tag du lug ces npam no nws tab nyuaj siab lauj. Thaum no ces tab nco niam hlob tau muaj ib as thiv tom qab los ces niaj hnub quaj niaj hnub tuaj mus cuag niam hlob los lawv tsis pub ti li lawm. Ces yog li no tab nyuaj siab ces ho yog txog caij mus ua tshoob rau niam yau thiab lauj ces mus hais tsoom kwv tij ces thaum no kwv tij saib nws tsis muaj tshuaj tsis muaj nuj nqi lawm ces kwv tij tus twg los tus tsis rau taub hau tsis nrog nws mus tham ntawm niam yau hlo li lawm ces ua ces thov tus twg los tus tsis kam li lawm lauj. Ces nws paub hais tias yus lub neej poob qab muab khaub khua nrauj tag rau niam hlob lawm ces tsis muaj dab tsi ces hais lus tsis muaj tshuaj thiab luag yuav tsis vam tau yus lawm ces thaum no ces no kwv tij tsis ntes nws lawm li ces kawg kwv tij tsis ntes los xij peem li ntag ces thov tej phooj ywg hauv zej zog. Kwv tij phooj ywg ntawd kuj mus nrog nws mus ua rooj tshoob, mus ua rooj tshoob tag los txog ces mus txog ces neej tsa nug hais tias yeej nrauj niam hlob khaj khaj lawm no ces lawv kuj tsis ua nyuaj dab tsi hlo li lawm thiab. Lawv tias yog kawg nrauj lawm ces kawg ua tshoob xwb, tab tus niam yau ntawd los tsis yog nkauj xwb thiab, yog nkauj nrauj thiab xwb. Ces yog li no lawv kuj tsis ua nyuaj li cas thiab ces kuj ua tshoob tsuag tsuag tag nrho los, los txog ces los nyob tau muaj ib nyuag hli tom qab xwb ces txawm pib ua ntau tsav ntau yam tuaj no na. Ces muaj ib hnub ces thaum tsaus ntuj hmo ntawd na yom, ces nkawd noj hmo tag ces nkawd pw, nyuam qhuav qhau cev kiag pw tsaug zog looj hlias kiag ntawm nruab dab ntub xwb, hnov zem zuaj ho tsis hnov tseeb ntawd lauj. Ces ua cas ntsiag to cia li nkhij khraj no rau ntawm plawv tag tuaj. Ces nws xav zoj npuab dab tsi poob los yog ua cas ne no ces sawv tsees los txog ntua muab teeb nyem kab ciab tshab plaws lub tsev nas tsuag khiav zom zaws xwb tsis muaj dab tsi ntuj teb ntsiag to li lawm ntag ho. Xyuas tsis muaj dab tsi poob li, tsis muaj ib yam dab tsi yuav khaum saum tej poob los li. Ces xav zoj npab yog ua cas yuav mus nrov muaj ceem ua av qeeg kaw ho nkhawb zeeg tshaws li no na. Cas xyuas ho tsis muaj ib yam dab tsi poob ces tab xoom xaim tab ntshai qhov ntawd mas Hmoob no mas piv txwv hais tias yog yuav muaj qhov tsis zoo rau yus lub vaj lub tsev ces ua xyw ua ntej no na, ua xyw ua ntej no mas yog ua yam tsis zoo lawv hais tias ua tsis zoo ntsawm nees hais no xav yom, ces twb ua xu li ntawd lawm ces dhau ntawd lauj ces nws kuj xav tsis thoob li thiab npab yog vim li cas yog ua li ntawd ne ces kuj kav liam nyuaj nyuaj siab xwb tsis pom qab mus sab laj rau leej twg. Ziag no niam hlob los muab nrauj tag nco niam hlob ua luaj li no ho tsoom kwv tij los tsis saib tsis xyuas yus lawm, yog li no yog ua li cas? Ces tsis pom qab ua li cas, nyob twj ywm npo twj ywm rau nruab siab xwb, nyiaj txiag los tag lawm thiab tsis paub ua li cas li lawm. Ces nyob nyob tseem xav xav nyuaj nyuaj siab tau muaj li plaub hnub tsib hnub tom qab xwb, ua cas nkawd hmo ntawd nkawd nyuam qhuav pw ntsiag zog kiag li ntawm 10 moos li ntawd xwb, ces ua cas nruas nrov peb zaj ntawm ncej tas tuaj thiab ntag. Ces nkawd pw lub nyuag txaj ntawm qab cub xwb ces nrov peb zaj nkhawb zeeg tshaws, sawv tsees los txog ntua kab teeb kiag pom nas tsuag khiav zom zaws xwb tsis pom dab tsi qhov twg hlo li. Tawm plaws mus tuaj nraum zoov mloog seb puas hnov tom tej pem tej ua li cas, ntsiag to ntuj teb ntsiag to li xwb. Xav tsis thoob li lauj. Ces thaum ua li no kiag lawm ces nws thiaj tuaj sab laj rau kuv hais tias nws thiaj tuaj piav cov leej no na. Nws tab piav thaum li pas tag kuv tham los ntawd hais tias pib mus tham tus niam yau ces ceg ntoo txawm ntshua los ces dev tom nyuj nqov los mus kauv tshe, ho ib sij ntsib ib tug nab dhau ntawd los mus, los txog rau ntawm qhov hais tias nim no hnov nrov tsis zoo ntawd, dhau ntawd los mus txog qhov hnov zoo li nruam nrov ntawd hauv nws lub vaj lub tsev ntawd. Ces ziag no nws kawg kev lawm, yuav ua neeb los ib thaj neeb kho tsev no yuav siv ib tug npua ib tug tshis, nyiaj teeb neeb dej caw tib si thiab. Yog li no nyiaj tsis muaj ib kis ntawm tes, yuav mus nim no ham kwv tij los kwv tij tus twg los tus tsis ntsia tsis saib tsis xyuas, tsis hnav nws lawm li. Ces yog li no kuj yog txaus tu siab kawg nkaus li. Ua cas thaum yus ua neej muaj thiab tsis tau yuav niam yau los ntawd, kwv tij mas poog ntws yus xwb, phooj ywg los poog ntws xwb. Txij kiag yuav niam yau los no muab lub neej ntawd nchuav tag nrho lawm, ib tug phooj ywg tsis tuaj saib yus, kwv tij yeej tsis tuaj saib yus li lawm. Lawv muaj noj muaj haus lawv hu hla plaws yus rau sab tod lawm li, ho lawv muaj dab tsi lawv tsis xam yus lawm li ntag. Ho yus mus ham txog tus twg los tus cem yus thiab hnyos yus nkaus xwb. Ces yog li no twb nyuaj siab npaum li no lawm los tsis kam mus sab laj rau leej twg, yog mus sab laj rau tus twg twg cem xwb thiab hnyos xwb. Ces yog li no uv npo rau hauv lub siab xwb, ces wb yog phooj ywg zoo ces tuaj tham qhia kuv, yog hais tias kuv pab tau nws ces ib muab 12 lag nyiaj no mus tos niam hlob rov qab los. Ob tuaj muab 12 lag nyiaj no xa niam yau rov qab mus rau neej tsa. Dhau ntawd muab nyiaj ua thaj neeb kho tsev nphau ntees ntawd tag, ces nws txiav xeem kiag nws xeem los nrog kuv ua, kuv xeem los nrog kuv ua kwv tij ntag. Nws tau hais npaum li no, ces wb kuj tau ua phooj ywg zoo kawg nkaus. Tiam sis mas lub sij hawm ntawd los kuv los me nyuam tub ntsoj tub ntsuag thiab kuv nyuam qhuav yuav poj niam tau muaj ib nyuag xyoo xwb. Ces yus tus poj niam kiag yus twb nta yuav luag tsis tau. Ces yog li no kuv kuj kawg kev thiab nws kuj piav kev txom nyem kawg nkaus, xav pab nws kawg los kawg tseem, yus yog me nyuam tub ntsoj tub ntsuag xwb, tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj niam muaj txiv li thiab. Yus kiag yus twb nta yuav luag tsis tau, ces yog li no nyiaj txiag los yus tseem tsis tau muaj ho yus tswv yim los tseem tsis tau txaus thiab tsis tau loj tiav txiv thiab tseem me nyuam tub hluas dig xwb thiab nce ncua xwb ces tsis paub dab tsi thiab ces cuag li pab tsis tau kuv tus phooj ywg no. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias koj tseem tshuav kwv tshuav tij, koj kav tsij mus sab laj rau kwv tij es kwv tij, kom kwv tij pab koj tso es ntawm nyiaj txiag ces kuv muaj li cas los kuv yuav pab koj ntawm qhov mus tos niam hlob los, ho ntawm qhov yuav xa niam yau mus los kuv muaj li cas kuv yuav pab koj thiab. Ho ntawm neeb yaig kuv muaj li cas los kuv yuav pab koj, dej caw nyuag nyiaj txiag dab tsi kuv yuav pab koj thiab. Ho yog kom kuv nres kiag es koj los txiav xeem ua kuv xeem ces ua tsis tau, peb Hmoob mas nyias muaj nyias ib xeem ua tsis tau li ntawd. Koj kav tsij mus sab laj kwv tij, thaum kwv tij tu lus nrho hais tias nim no txawm ciaj kub ciaj kaus los kwv tij tsis vam, ho txawm ciaj dev los kwv tij tsis rub lawm no ces thaum kwv tij tu lus li ntawd lawm ces tuaj rau kuv, rau kuv mam li pab koj, kuv muaj li cas los kuv yuav pab kom tau koj. Ho yog kwv tij tsis tau tu lo lus no ces kuv yuav tsis tau kab hla kwv tij xub ntiag thiab. Ces kuv nim no teb tsis tau ib los li cas rau nws li thiab. Ces nws quaj quaj tag ces nws hais tias kuv tsis tham ntxiv tus twg lawm, kuv yuav npo li no rau kuv lub siab es kuv tuag hnub twg los tseev hnub ntawd lawm xwb no ces kuv xav hais tias ntshe nws yuav mus sab laj rau kwv tij, ces txij ntawd nws tsis mus sab laj rau kwv tij li. Ces tau muaj li 17 18 hnub ib nyuag txhais hli ntawd kiag xwb ces hnov lawv tuaj hais rau kuv hais tias, o, kuv tus phooj ywg ntawd mob heev, mas qhov zoo thiab qhov phem yog sib npaug zos xwb, kom kuv mus saib ib pliag no ces kuv mus ua teb ib leeg ua ib ceg teb deb thiab ces lawv tuaj hais qhia no ces kuv thiaj khiav khiav puag tom teb niag tav su nrig hnub qaij xwb ces kuv txawm khiav tom teb los mus. Khiav los mus txog los mus saib kiag kuv tus phooj ywg ntawd ib pliag ua cas pom hniav dub tag pob tsaig poob tag ces thaum no Qhov zoo ces yog qhov tsawg lawm xwb, txawv tag li lawm. Ces kuv los nug kiag nws hais tias ua yog vim li cas nws ho muaj mob hnyav tag npaum ntawd. Ces nws hais tias tsis ua li cas, nws ua ib siab yuav li ntawd mus li lawm xwb. Tiam sis qhov nws mob no ces yog tej qhov nws tuaj piav piav rau kuv ntawd xwb, txhawj tej ntawd los mus es txhawj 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 ces cia li nyuaj nyuaj siab ces cia li ua mob los mus ces cia li zoo li ntawd los lawm xwb. Yog zoo li no ces dhau ntawd lauj no ces tos nws tsis qhia twg twg kiag los niam yau thiab nws tsis yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog, ces yog niam txais tog txiv txais nta xwb ces niam yau coj tsis haum nws lub siab thiab. Ces nws ua ib siab hais tias tsis qhia leej twg li. Tiam sis qhov tseeb ces yeej yog hais tias yog niam yau yog tus tha lais nws thiab hais li no na yom, nws yeej txhais tau ib los li no rau kuv ces kuv kuj hais tias ua cas tsis sab laj kwv tij, kav liam sab laj kwv tij los kwv tij hnyo yus xwb. Yog li no ces neeb yaig los niam yau tsis tuaj yeem ho dab tsi los niam yau tsis kam li lawm thiab. Ces yuav mus sab laj rau kwv tij los sab laj txog tus twg los tus yuav hnyo yus xwb ces ua ib siab yuav li no mus xwb, ua ib sim phooj ywg kom kuv nco ntsoov nws cov lus no es tej zaum ntshe yuav sib ncaim zaum no no ces tham tham li ntawd tag ces ib me chim tsaus ntuj kiag xwb ces neeg los nruab teb los zom zaws kiag ntawd xwb ces tu siav nrho lawm ces nws tau ncaim lub ntiaj teb no lawm yam tsis muaj hnub rov los. Yog li no mas kuv thiaj tau muab zaj me no coj los tham hais tias kuv tau plam ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws ntawm kuv lub xub ntiag lawm yog vim li cov teeb meem li kuv hais los ntawd mas. Yog li no kuv thiaj tau muab zaj no tham no nco txog nws lub txiaj lub ntsig thiab tham qhuab qhia rau tej me tub me nyuam, tub xeeb leej xeeb ntxwv thiab cov phooj cov ywg, cov hluas tsis tau paub. Yog nej yuav yuav poj niam yog tias zoo sij hawm mam yuav, dhau ntawd txhob, yog yus niam hlob thiab yus txoj hmoo haum ua neej zoo lawm yuav tau yuav li ntawd, tsis txhob muab yus lub neej nchuav dhau ntawd los mus. Kev ua neej no thaum koj muaj ces yog luag saib taus yus, tab sis koj txom nyem tuaj lawm kwv tij los luag yeej tsis saib yus tsis muaj nuj nqis lawm. Yog li no kuv thiaj muab zaj no coj los tham los kawg li no. Zoo siab ua tsaug cov me phooj ywg tag nrho tib si sawv daws na.